tini bubagra bir bikrom kishor manik ko achaimani salo singlung kami kila amchayo TTAADC ni CEM tei ARC ni member borong manang sike jomatia tei kwbangma political ni ojomajak tei ojomarok lai thangnai 2024 o tui kotor tei nobar kotor phaiye nok huk kumajak borokno Maharashtra tei CEM TTAADC borok kok rui kai phaimani borokno nok tangi rojaknai hinai o kokno moito khlaino tini bubagra ni achaimani salo omahai nok kumajak eba khe tui romjak borokni nok nogo thangai tin baklaimani mangpli chung nugui mankha lukurok belai kheno tongthokjak phaidi chung khnai leleyana Apa ya? Lo parani single ni. Nanti mana bang tina orang jaga tin makan. Cini aja waktu tak terus saya nok kotina. Kena goma ai makan kini tin rozak siam sar rozak kapan. Nanti mama nih tong kusi mah ada ya. Ini paraba. Nunggu macam ni semua kini siam sar benar. Orang kode. Ke, ang ke, ani bersalah ang betong. Hai pana ang kakai rozak. Ke ani bersalah ni no, ulai orang tong mani ne, baik jalan. 2024, August lah, August so. Orang tu itu mana bangai, bayi pajal mana kau ni orang tu bakal kau tahu mana. Bangainya taksi misal, sini buka gerabah ni kaya nak kerja, taksi misal berkaya nak kerja. Taksi misal tabo, oni drop tiket, no, nin rozaka. Hanya bangai anggulah, kusi saka, hanya bangai anggu, tu sini terima kasih no, hambai dulu, taksi misal sama tu. Ini bubagra na to baik lah ya hambai. Belai kya hambai ini singlung kami wo phai sok phaijak Maharaja Bir Bikram achaimani salo jeng oro jaga sok phaijak chini journal ni chairman tongo chini ARC ni member bu tongo joint chairman tongo chini DW ni leader sok tongo YTF ni leader sok tongo chini je bubagra chunu dagi mani hainu Maharaja Bir Bikram achaimani salo hingke jeng sogwi nukungo thangnani nango srairokno thangui sainani nango nei chini bubagra chunu dagi mani hainu jeng chini kila block committee ni ungui chini TTAADC ni hoite omok khaijak provide khaijak bono jeng oro jaga total chini kila amsaini apatot jeng 45 ta family ni first phase jeng oro jaga 3 bagnani bagai phalejak family rok baksa chini program o thangui tongmani bagai borok oro sopaya kho jeng nawo thangai bu jotono romaya phandeng gana no ke jeng nawo bu tin tungoi roine omhai ke kaisa family o jeng 25 piece borok no tin provide khaijak kha last year o jotono saimano oro jaga flood like affected family bangkha chini Maharaja khud oro jaga phai thangjak je flood ungnai nok bainai nok hayangnai borok no chini ADC ni hoite oro jaga ni family ro no tin ro nai hne Maharaja saiklang mani hani banguni chung onek keler ngui phano tini chung Maharaja Bir Bikram ni achaima salo chung oro ni nukhung je affected family ro no chung tin ro phai mankha hani bangui chung blai khatung kha chini Maharaja Bir Bikram ni wa somung omahai ne je sogya jorao chung sogya nukhungo soklainani bagai chini wan somung tongo nge jotono hambai khulumbai kha